إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، хириял диналъул вацал, Аллагьасе реццги гьабун, Аллагьас нилъ гьаб кӀал ккун моцӀ лъугӀизегӀан чӀаго тедал, гӀумру кьедал, кӀал ккозе къуват кьедал, гьаб баракаталъул моцӀ лъугьи, цинги гьаб баракаталъул моцӀалъ жаниб ккезариялдалъун, цинги ният ккун букӀана шукриялъул, Аллагьасе гьабизе кколеб реццалъул, Аллагьасе гьабизе кколеб шукриялъул ракӀалде щвезабизе. Аллагьас нилъее кьун ругещинал нигӀматал нилъее ракӀалде щвезаричӀонани, чияс, чи житав вукӀула, жиндие батӀияб нигӀмат жиндихъ гьечӀегӀандин. Кинабниги нигӀмат цогиязе кьун бугеб гӀадин, жиндие нигӀматцин гьечӀегӀандин вукӀула чи. Гьелъ ракӀалде щвезабизе щивав чиясда нилъее Аллагьас кьун бугеб нигӀмат, гьеб нигӀмат кьей, гьелъие гьабизе кколеб шукру, гьеб шукру гьабичӀони гьеб нигӀмат тӀаса унеблъи. Цинги гьелъул бицизе, иншаллагь, ният ккун букӀана. Диналъул вацал, нигӀматал рикӀкӀизе лъугьанани чиясда, цо гӀодовги чӀун ургъанани Аллагьас жиндие кьун бугеб нигӀмат, рикӀкӀунги лъугьуларо, гьелъие гӀорхъичӀонги лъугьуларо чи. Щай гурелъул, нигӀматал рукӀула, диналъул вацал, секундат-секундат Аллагьас нилъее кьун бугеб, кьола, кьола, чӀечӀого кьун буго нигӀматал, рикӀкӀун бажаруларо чиясда. Сардилъги къадги. Аллагьас абулеб Къуръан жаниб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه». Инсан нужее кьунила кинабгӀаги нужеца гьарарабщинаб жо, нужеца гьаричӀебги. Чамги нилъее нигӀмат буго Аллагьас кьураб, нилъеца гьаризе гьаричӀого. Нилъего батараб буго нигӀмат. Нилъ исламалъ рати, нилъ исламалъ рукӀин, нилъеца гьаризе гьарин кьурабищ нилъее нигӀмат? АлхӀамдулиллагь, нилъер эбел-эмен, умумул, цинги исламалъ рати сабаблъиялдалъун нилъги исламалъ хутӀана. Нилъер беб, нилъер гьабурав чиясул, гьесул бугеб гьарищ бигьеб яги гьесул бугеб заслугайищ бигьеб? Гьес гьаризе гьечӀого Аллагьас кьураб буго гьесие нигӀмат. «وإن تعدوا», Аллагьас абулеб буго, нужеца рикӀкӀанигила нигӀматал, «نعمة الله لا تحصوها», нужеца гӀорхъичӀез кӀоларила. «إن الإنسان لظلوم كفار». Кинниги инсан, инсаго жиндие нафсалъе зулму гьабулеб бугила, Аллагьас кьураб нигӀмат, Аллагьас кьураб нигӀмат признаватьги гьабичӀого, гьелда инкаралда вукӀи сабаблъун. Аллагьас абулеб Къуръана жани: «ما بكم من نعمة فمن الله». Нилъеда бугещинаб, нилъее щун бугещинаб Аллагьасул гьаб нигӀмат Аллагьасдаса бугила гьаб. Нилъеда бугещинаб гьаб нигӀмат, сахлъиги, нилъее Аллагьас кьолеб пропитание, нилъее кьолеб гӀумру, гьаб кинабниги жо гьаб Аллагьасдаса бугила. «ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون». Нилъеда цинги къварилъи ккананиги кигӀан, нилъ цинги гьев Аллагьасда гури руссаги русуларила, гьев Аллагьасда гури гьаризеги гьаруларила. Щайха цинги нилъее кӀочон букӀулеб Аллагьасда руссизе? Щайха нилъее цинги кӀочолеб Аллагьас тӀад лъурал фарзал, аварагасул суннат? Гьеб буго нилъее кьолеб суал. Нилъее кьурабщинаб жоги, нилъее бугебщинаб нигӀматги Аллагьасдаса гури батичӀонани. Нилъеда цо къварилъи ккедал Аллагьасда гури руссулеги ратичӀонани. Щайха цин нилъ аслу щаса гьарулел Аллагьасе? Гьеб буго суал каждый чияс жинца жиндие кьезе кколеб. Бищун кӀудияб нигӀмат буго, диналъул вацал, нилъ гьаб исламалда, гьаб тӀоритӀелалда ратин. Щай Аллагьас Къуръан жан абулеб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي». Жакъайила тӀубанила, тӀубазабунила нужеда рещтӀулеб, ай нужеда щвезабулебщинаб дин, аварагас абураб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хутӀбаялда. «وأتممت عليكم نعمتي». Кинабниги нигӀматги нужеда тӀубазабунила жакъа. Ай, исламалдалъун тӀубана кинабниги нигӀмат. Щиб бугониги чияс ислам гьечӀониги, щиб ислам гьечӀонани, бусурманчи гьечӀонани, щиб нигӀмат бугесул? Щиб къадруби, щиб пайда бесиесе? Эх, тӀубараб нилъее нигӀмат гьеб исламалдалъун буго. «ورضيت لكم الإسلام دينا». Нужее динлъун ккозе, нуца динлъун гьабизеги цого исламалдалъун разилъанила. Ай, Аллагь разилъуларо нилъеца динлъун исламгун гуреб цоги батӀияб жо ккведал. Цоги жоялъе гӀибадат гьабидал Аллагь разилъуларо. Гьединго Аллагьас Къуръан жан абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل». Алжана жани инзе ун нилъее лъала, нилъеда гьоркьо цоцазда кӀалъаларел рукӀула гӀадамал. КӀалъананиги ракӀ цоцалъ унарел рукӀула. Амма алжана жани, диналъул вацал, гьедин рукӀине гьечӀо нилъ, иншааллагьу тагӀала. Алжана жан Аллагьас абулеб буго, алжана жан лъузе цере. Инсан нуж дакӀалъи букӀара гьеб гъил, цоцазда бугеб хӀусуд, жахӀда, гьеб жо цинги цоцазда букӀараб гъири, кинаб нахъ бахъани нахъ. «تجري من تحتها الأنهار». Цинги нужее кьунила нужер хъубазда гъоркьисехъе чвахулел гӀорал алжана жани. «وقالوا», гьезги абизе бугила цинги алжана жани: «الحمد لله الذي», Аллагьасе рес бугила, «هدانا لهذا», гьабгищ нужеда нилъ тӀуритӀарал. Аллагьас тӀуритӀун гурин, щвез бугищ гьаб? «وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله». Нилъ гьалда тӀуритӀаралъунги рукӀизе рукӀичӀила, Аллагьас нилъ гьалда тӀуритӀун рукӀичӀани, Аллагьас нилъее гьаб кьунги букӀичӀани. Гьеб буго нилъер алжана жан щвана нилъез абизе бугеб жо. Шайхул Ислам Ибн Таймияс абулеб, рахӀимагьуллагь, лагъила даиман байна нигӀматиллагьи тахӀтажу ила шукр. Аллагьасул лагъ вукӀула кидаги, кидаги нигӀматазда гъоркь, живги хӀажатав гьеб нигӀматалъул Аллагьасе шукру гьабизе. Ва гьединго кидаги мунагь ккола, ошибка кколаги вукӀула, жив хӀажалъулеб, гьеб мунагьги хӀажалъулеб, инса истигъфар гьабиялда. Гьаб кӀиябго жо, шукруги истигъфарги, мунагьал чуригиха, тавбу-тӀалаб гьабиги, Аллагьасда руссиги, гьаб жо кидаги тӀасус бичӀчӀичӀого постоянно Аллагьасда цадахъ букӀун жо бугили гьаб. Кидаги кӀочез бегьуларо Аллагьас кьураб нигӀматалда шукру гьабизеги, нилъедасан ккола ругел ошибкабаздасан истигъфар гьабизеги. Гьеб кӀияб жо ккола кидаги цадахъ чиясда. Цояб кӀочанани чиясе, чи мекъи ккола, диналъул вацал. Щиб хабе, диналъул вацал, гьеб шукруялъе, шукру гьабизе квербакъулел асбабаздасан, причинабаздасан щиб бугеб? ТӀоцебесеб пикру гьабизе ккола, диналъул вацал, Аллагьасул нигӀматазда жани. РакӀалда райзаризе ккола щибаб лахӀзаталъ, щибаб заманаялъ Аллагьас нилъее кьун бугебщинаб нигӀмат, гьелдасан гъафурлъизеги бегьуларо, диналъул вацал, Кинниги гьелдасан гъафуллъун, гьелдасан гъафуллъун руго гӀемерал гӀадамал. Гьес абула: «ويتنعمون بشتى أنواع النعم». БатӀи-батӀиял нигӀматаздалъун нигӀмат босулев вугила гьев чи. من مأكل ومشارب ومراكب ومساكن وصحتهم. РекӀулебги, жит гьавулеб бакӀалъулги, гьекъолебги, кваналебги, жиндир кьун бугеб сахлъиги. ومع ذلك لا يستشعرون هذه النعم. Гьалда гьелда цадахъго гьесие гьеб нигӀмат чувствовать гьабуларила. Щай? لأنهم لم يفقدوها يوما. Гьезие гьеб цо гӀанахъа кам букӀуларелъул. Камараб мах гурони, нилъее гъоб лъаларо гъоб щиб букӀараб. Гьелъ букӀулила гьезие цинги чувствовать гьабичӀого, гьеб нигӀматазда жаниб чордолел ругониги, гьеб нигӀматищ жиндие кьун бугеб, гьеб лъалар букӀулареб чиясе. Щай, камичӀого кьун бугеб Аллагьас гъоб. Якъа унтараб мах лъала чиясе сахлъиялъул букӀунеб къимат, гъолъул букӀунеб жиндие нигӀмат. Ракъараб мах лъала, диналъул вацал, Аллагьас кьун бугеб кунги, Аллагьас кьун бугеб нилъее пропитаниялъулги нигӀмат. Гьав къватӀив вахъун чӀун бакъат цо бащдаб голосовать вахъун чӀараб мах лъала, диналъул вацал. Дуд роцӀцӀалъ лекӀизе кьун бугеб Аллагьас кьун бугеб техникалъул, машиналъул нигӀмат. Щибаб жо гъоб нигӀматалъеги шукру букӀине ккола, диналъул вацал. Щибаб нигӀматалъеги шукру букӀине ккола. Гъоб щибаб нигӀматалъе шукру гьабулев чӀун гъоб нигӀмат тӀаса уна. ГьечӀонани гьеб нигӀмат ккола мун мекъи ккеялъе сабаблъун. Мун кӀудияв, цинги, дур сараялдалъун, дур хӀал бахъиялдалъун щун бугеб дуе машинаги, дуе хӀал бахъиялдалъун щун бугеб дуе цинги ризкъиги, гьедалъун вукӀине бегьуларо чиясе. Чамги чи лъала нилъее. Чамги лъикӀал машиназда гъоркь вахъарав. Чамги берцинаб хъубузда жанис къватӀир арал. Чамги сахав, чамги кутакад жугурони чи, гьечӀеб макьад ккарав чиясул чиг бусалъураб лъала нилъее. Щай, диналъул вацал? Щайгурелъул кӀочон, Аллагьас букӀине гъоб нигӀматги кьун, Аллагьас кьураб нигӀматги босун, Аллагьги кӀочон чи вукӀиялъ. Гьедин Аллагьас толаро. Тола Аллагьас. Определённый замана чи Аллагь гурхӀулев вугелъул. Бахъула нахъ заман, диналъул вацал. Вуссиларода, вачӀиларода. Нилъер киназего лъалеб буго, хӀалбихьун лъалеб буго, диналъул вацал. 30 исги дальше арамахалъ чияс чӀучӀуяз жани лагъу, гӀададасеб, я дуниялалдаги ахираталдаги пайда гьечӀеб жо жани чи гьелдаса хадубги 40 сон барасанги гьелда жани чи чӀанани, нилъее лъала прекрасно, диналъул вацал, гьел чагӀи гьелдаги хозе холел, гьелда хуцӀиги хъублъи. ХӀалиц рачӀула, тахтай бачӀанани цо, яги бищун лъикӀ рачӀана, цо рузман рачӀила, яги маркӀачӀу какда рачӀила гӀадамаз рехье. Щай, ругьун лъугьачӀ уже черх, байса цӀикӀкӀара гӀамру ана уже, шукралдаги гьабулачӀо, Аллагьасе гӀибадатги руссулачӀо, хӀалица борчӀизабула, цояб кватӀун, цояб кватӀун как. ХӀалица цинги кьижун рахъун инзаму кӀал. Елли-елли цинги тӀад лъураб фарзалги тӀуран, гьале гьадин ун ахир мугьатӀи лъезелъун. Кида худайгас щиб бугурила? Инсан жо ккечӀо гьава тӀасиялъ гьабила. ТӀасиялъ бачӀо гъоб къо, гъого кӀал кколеб моцӀ, толаро абсолютно хӀарамал жалги, паузацун тун буго кӀал кколарагӀан заманаялъ. КӀал ккол бечӀан ккол байбихьул гъого хӀарамал жал гьаризе. Гьеб жо тавбуги гьечӀо, диналъул вацал, гьелъул мунагьалги чуруларо чияс. Гьесие бие бищун бежо, гьеб гьамижи дагьа гьенца гьабичӀеб мунагьалъул мунагь букӀиларо гьесие. Дальше гьабураб, гъосибе гьабураб мунагь гъосие бакӀалда хутӀизе бугесе. Мунагь жан, тавбу жан, тавбузаб кӀула, диналъул вацал. Тавбуялъул шуртӀаздасан буго, тезги нилъеца гьабураб мунагь цинги тӀад русчӀого ниятги гьабизеги. ЯхӀги бахъизе тӀад русчӀого. Гьеб буго гьелъул шартӀги, гьеб буго гьелъул къагӀидаги. Эх, диналъул вацал, 30 сон бан хадуги, байбихьизе ккола чияс, как ахӀмакъ, какдаги инзе. Радал бакъан гьабилел азкаралги гьаризе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумер гьан ругел гъол, нилъеги гьаризе суннатал руго, нилъеги хириял руго. Цинги руго жундуз ккун вугилан. Цинги руго рекъечӀелъи ккун бугилан. РекъечӀелъи ккола, диналъул вацал, жундузги ккола, хъубазги щола. Кинабнижго жо щола Аллагьасдаса рикӀкӀад вугев чиясул. Радайс бахъараб мах: «Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагьу, лагьул мулку ва лагьул хӀамду ва гьува гӀала кулли шайин къадир». 100 нухалъ буквально 10 минуталъ абулеб жо буго гьеб. Гьеб жо абуна, чиясда жин тӀасухъ хабар, диналъул вацал. Гьесие абураб сихӀруги гьесда хӀалтӀуларо. ТӀиртӀин нилъецаги гьабичӀого, цин нилъ сах-саламат хутӀиги, нилъ цинги иш-яшават хутӀиги бокьун букӀуна, гьеб букӀунаро гьеб жо. Аллагьас нилъер рихьизарун руго, нилъ жиназдасанги, сихӀруялдасанги, хъубалъиялдасанги цӀунилеб къагӀида цӀунизе нилъер тӀалаб гьабизе ккола. ТӀалаб гьабичӀого, диналъ, букӀунеб жо кколаро гьеб. Аллагьасе бокьун буго, диналъул вацал, нилъее жиндир лагъзадеризе кьураб нигӀматалда нилъее пикруги гьабизе, нилъее жо ракӀалдаги щвезабизе. Аллагьас Къуръан жаму: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس», я гьал гӀадамал, «اذكروا نعمة الله عليكم». РакӀалда щвезабейила нужее, кӀочогейила нужее кьун бугеб жинца нигӀмат. «هل من خالق غير الله». Цоги вугищила нуж рижарав чи жо гурани? Аллагьас абула, Аллагь гуро цоги нуж рижарав чи вугищила? «يرزقكم من السماء والأرض». Нужее ризкъи кьола Аллагьас зобалаздасанги ракьалдасанги. «لا إله إلا هو فأنى تؤفكون». ГьечӀила гьев гурани цоги Аллагьги, гьечӀеб мехалъ сунтӀасилин вас ургъула бецин батани. Нужер лагълъи ккозе, нужее гӀибадат гьабизе каждый чияс цо-цо жо ккун буго гьенда. Цо-цо чагӀаз жиндир гьава ккола, гьава нахъвилълъун. Жиндир гьаваялъе рекъанани гьабула вас Аллагьас малъараб жо. Кинги гьаваялъе рекъанани. Жиндир анкьабго макъу кьунги гӀун бугонани. Кьижизеги уже кӀолочӀони, вегизе кӀолочӀонани, ахӀун каки бонани, гьанчи къвадвахъичӀони кӀудияв чи велъун, гӀадамас гӀайиб чӀвализе хӀинкъун, гьанчи си ракӀ бачӀо, вала, ана нилъ ккелищ нилан. Гьев гьечӀо жив Аллагьасул лагълъи гьавулев чи, гьев вуго жиндир гьаваялъ лагълъи гьавулев чи. КигӀан нилъер ракӀалъе бокьун гьечӀонги, диналъул вацал, вопреки желание инзун гьабизе ккола Аллагьас тӀад лъураб фарзал. ХӀакъаб жо гьедин тӀубазе ккола. Признавать гьабизе ккола жинцин гьабураб ошибка. ЧӀухӀи бергьун хачиясе. БокьичӀого вуси. ХӀакъги, Аллагьасул хӀакъги, Аллагьас тураб фарзги тӀадегӀанаб бихьичӀо гъосе. Жиндир желание тӀад бихьун. Гьеб мах абула нилъецинги жиндир желаниялъе лагълъи гьабулев чи вугилан гьавилан, жиндир гьаваялъе. Гьединал рукӀизе рукӀула. КӀиабилеб, диналъул вацал, гьеб нигӀматалъе шукру гьабизе квербакъулел жалаздасан буго, чи валагьизе ккола, диналъул вацал. Жиндасан дагь нигӀмат кьунго чиясда балагьизе ккола чи. Гьеб мах лъала чиясе жиндир кьун бугеб нигӀмат. Жиндаса цӀикӀкӀун нигӀмат кьун бугев чиясда валагьизе валагьун вукӀичӀого, жиндаса дагь нигӀмат кьун бугев чиясда валагьизе ккола чиясе. Жинда сах гьечӀев чи унтарав чиясда балагьанани, гьеб мах лъала гъос жиндир бугеб нигӀмат. Гьаниб лъел пример буго, диналъул вацал, лъел диналъул вацасул. Ккана чиясе къварилъи гъежичӀо чиясда. Гьесда балагьараб мах лъала, диналъул вацал, нилъее бугеб нигӀмат, кӀиябго гъежалъ нилъее бугеб нигӀмат. Чамги чи вуго, диналъул вацал, гьабсагӀаталъ жидер рукъзабазда къватӀиги лъугьизарун, къватӀаги хутӀу гӀадамал. Нилъее лъала Шамалъул агьлу кинги бугеб. Бедствовать гьавула. Хасалаго ригӀидаги, рекъарацун палатка жаниб лъугьизелъун. Бедствовать гьавула гӀадамал, гӀисинал лъималги жалги унтула, хола ракъун. Гьелезда балагьараб мах лъала, лъел диналъул вацал, кинаб нигӀматалъ жаниб ругел. Кинаб яшават нилъ ругел. Щибха букӀун, диналъул вацал? Нилъес щиб гьабула? Нилъес наоборот гьабула, диналъул вацал. Балагьула, нигӀмат цӀикӀкӀад кьурасайги балагьун, гъолъа хадуб хъетизе байбихьула чияс. ГӀибадаталъ жаниб, гьеб мах гъорар балагьула, цинги, наоборот, гӀодагӀун весда. Довги катайин ичӀел жуба тӀуган из ккун щибил катайин ккола чияс. Гьасги гьаб бочӀи ица гьабизе ккун лакӀат ккола чиясда. Кьвари бачӀо чиясе, масала. Жив какда иначӀеб махалъ, цогияв иначӀев вихьараб мах, гъосги кьвари бачӀо санатал. Щай гъосда гӀайиб чӀоло жо гӀадамаз. Я гъосир цо ракӀалъе цо неприятно гьечӀо, щай жуго гӀана цогияв вихь. Гъоба балагь, гӀибадат гьабун мах, итӀа гъоркьугесда. О, гӀибадат гьабун валаз ккол диналъул вац, как раз таки тӀадугесда. ЦӀикӀкӀун какда унесда, цӀикӀкӀун Къуръан цӀалулесда. ЦӀикӀкӀун Аллагьасул, аварагасул суннат кколесда, гьенив валлагьизе ккола, гьенив стремиться гьавизе ккола чи. Дуниялалъе, наоборот, гъоркьегӀанасда балагьизе ккола, гьеб мах гъоркье лъаларо. Нилъ ругеб нигӀмат. А ахираталъул, наоборот, тӀагӀунасда балагьизе мах лъаларо нилъ ругеб положение, нилъ ругеб уровень Аллагьасе гӀибадат жаниб. Исламалъ жаниб нилъер бугеб уровень гьеб мах гъоркье лъаларо. ТӀагӀунасда балагьизе мах гурони. Бухарис бицараб хӀадис буго, Бухари Муслимис бицараб Абу Гьурайрадисан, радияллагьу гӀангьу, анна набийя саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абураб: «انظروا إلى من هو أسفل منكم». Нуж балагьила, нужедасан дагь нигӀмат кьун бугеб гӀодогӀан чагӀаз балагьила нуж. ولا تنظروا إلى ما فوقكم. Нуж ралагьугила, нужедасаги цӀикӀкӀун нигӀмат кьун бугел чагӀазда. فهو أجدر أن لا تزدروا. Гьеб бугила, гьедин балагьанани нуж, гӀодогӀан ругезда балагьанани, гьеб бугила нужее цӀикӀкӀун нужее гьелдалъун лъаз бугила, ай, гьелдалъун нужее хӀал кӀваз бугила, нужее кьун бугеб нигӀмат хӀакъир гьабун гӀодогӀан гьабичӀо бугез. Ай, нотӀас гӀодогӀан рез бала матала мугеб нигӀматалъул кӀодолъи. Ибну Жаририца гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабулаго бицун буго, диналъул вацал. Гьаб хӀадисалъ данде бачунила гӀемерал лъикӀлъаби. Щайгурелъул, لأن الإنسان إذا رأى من فضل عليه في الدنيا, инсанасе вихьидал дуниялалъ жаниб гӀемер дуниял кьун бугев чи, طلبت نفسه مثل ذلك, гьесул нафсалъ требовать байбихьула гьебго жо. واستصغر ما عنده من نعمة الله, жинтӀай Аллагьас кьун бугеб нигӀмат гьитӀинаблъунги бихьула гьесие гьеб мехалъ. وحرص على الازدياد ليلحق بذلك أو يقاربه. Цинги байбихьула гьез, диналъул вацал, яхӀ бахъун дуниялалъ магӀишат тӀубазе, тӀалаб гьабизе, гьесдаса цеве инзе яги гьесда аскӀов вугизе. هذا هو موجود في غالب الناس. ГӀемерисеб цинги гӀадамазул жаниб бугеб жо бугила гьаб жакъа. وأما إذا نظر في أمور الدنيا, амма гьев чи балагьидалла дуниялалъул амрузда, ай дуниялалда من هو أسفل منه, ай دونه, жинтӀаго вахичӀев чиясда, жинтӀас дагь нигӀмат кьун бугев чиясда балагьанани, ظهرت له نعمة الله تعالى عليه, Аллагьас жиндие кьун бугеб нигӀмат гьесие загьирлъула, бихьизеги байбихьула, فشكرها, цинги гьес гьелъие шукруги гьабула, وتواضع, гӀодовги вачанги вукӀула, وفعل فيه الخيرات, гьеб Аллагьас кьураб шукру, гьеб Аллагьас кьураб нигӀматалда жаниб гьес гӀемерал лъикӀлъабиги гьабизе байбихьула гьеб мехалъ. Лъабабилебги, диналъул вацал, гьеб шукру гьабизе квербакъулеб жоялдасан буго, инсанасе лъай метерисеб къоялъ Аллагьас цере нилъ рахъидал, нилъес шукру гьабунищ, нилъес Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалъул хӀакъ кьунищ, Аллагьас нилъее жаваб кьезе букӀин. Гьебги ракӀалда ккезабунанги чиясе шукру гьабизе бигьалъула. Аллагьас Къуръаналъ абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Нужеца бицугейила нужехъ гьечӀеб лъай, нужер гьечӀеб лъаялдалъун, ай лъалареб жо бицугейила, хӀакълъунго нужер рагӀарабги, нужер бицарабги, нужер бихьарабги, ракӀалда ккарабги жо, كل أولئك عنه مسؤولا, гьеб кинабниги жо, диналъул вацал, Аллагьас къиямасеб къоялъ гьикъизе бугила. وقال تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Цинги, диналъул вацал, Аллагьас цӀехечӀого, Аллагьас гьикъичӀого тезечӀила, ай Аллагьас гьикъизе бугила гьезда гьеб къоялъ, ай къиямасеб къоялъ, жиндие кьураб нигӀматалдасан гьабунада нилъеца гьелъие шукру. Абу Гьурайрас бицараб хӀадис буго, диналъул вацал, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: إن أول ما يحاسب به العبد, лагъасул тӀоцебе хӀисаб гьабизе бугеб жо бугила къиямасеб къоялъ, أن يقال له, гьесда абизе бугила: ألم أصح لجسمك؟ КьечӀищила дица дуе сахлъи дур церхалъе? Щиб хӀакъ дуца гьелъие кьуна? Гьеб черх багъаризабунада нилъеца Аллагьас нухда хӀалтӀизе. Аллагьасе гӀибадаталда гьеб черх багъаризабунада, гьелъие хӀакъ кьунада нилъеца, гьеб гьикъизе бугила. وأربك من الماء البارد. Дица къечги бихьизабичӀищила дур, ай, къеч бихьизе гьабичӀищила, къеч кквазе гьабичӀищила цӀорораб лъималдалъун. Гьадин хӀадисалъ жаниб гьаб бачӀиз кканани, диналъул вацал, нилъ жакъа гьечӀо гьединаб положениялда. На самом деле, чи къочон хутӀараб мехалъ, цӀорораб лъималъул нигӀмат, дуниялалда бугебги, дуниялалда ян бугищ жо кьезе хӀадур вукӀа гьеб цо глоток лъел гьабиз щванани чиясе. Гьеб жо дица нужее гьабичӀищила абулеб буго нужее. ЦӀорораб лъималалъун нужее къечги кквазабичӀищила, нужер черхалъе сахлъиги кьечӀищила. Ай, гьелъие гьелъие хӀакъ кьунада нилъецайилан. Шукруялъул, диналъул вацал, шукруялъе, шукру гьабиялъе, шукру нилъер къабул гьабиялъе буго лъабго шартӀ. Лъабго шартӀ тӀубараб гуреб шукру къабуллъуларо. ТӀоцебесеб буго, диналъул вацал, ракӀалъул шукру. Хадуб буго мацӀалъул шукру, хадуб буго нилъер лугбазул шукру. Гьеб лъабабго рукн буго, диналъул вацал, шукру нилъер тӀуба, Аллагь тӀуба, нилъер шукру гьабуралъун нилъ рикӀкӀиз кканани. РакӀалъул кинги хаби, диналъул вацал. Нилъее чувствовать гьаби къимат нилъее кьун бугеб нигӀматалъул. Нилъее гьеб нигӀмат, нилъер ракӀги чӀвай, нилъ признаватьги гьаби, гьеб нигӀмат тӀокӀаб Аллагь цоги чияс кьураб гьечӀелъи, Аллагьас гуребги. Гьеб жо цин ракӀал, гьеб жо бу, гьеб жо ракӀалде чӀезаби, гьеб жо бу цин ракӀалъул шукру. Щай, щайгурелъул Аллагьас абулаб: «Ва ма бикум мин нигӀматин фа миналлагь». ЩибгӀаги нилъее щун бугеб нигӀмат гьеб Аллагьасдасан бугила. Цинги мацӀалдалъун кинги хаб буго, диналъул вацал, шукру гьаби. РакӀалдалъун ракӀги чӀун Аллагьасдаса букӀин гьеб. КӀалалъ цинги, кӀалалдалъунги признавать гьаби. КӀалги машгъул гьаби Аллагь рецциялдалъун, Аллагьас рецц гьабиялдалъун. Бициз ккола, диналъул вацал. Валлагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьас кьуна гьаб. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас кьуна доб. Биц гьокӀус ккола чи, признавать гьаб кӀус ккола, ай, признание кӀус ккола кидаги. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас гьас саламатана. АлхӀамдулиллагь, радас нилъ рорчӀана. Щибаб жоялъе Аллагьас рецц гьабула, гьабула кӀус ккола чи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хитӀаб буго. Къуръан жани аварагас абун Аллагьас: «Ва важадака гӀаилан фа агъна. Ва важадака гӀаилан фа агъна». Жинда мун ватичӀищила факъиравлъун. Фа агъна, жинца мун бечеда гьавунила Аллагьас. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рагьана, пачалихъал рагьана, государствоял рагьана, ислам тӀубитӀизабуна. Бечелъи букӀана кутакаб, кутакаб бечелъи. Ну, аварагас воспользоваться гьавунищ бечелъи жаниб букӀанищ гьев, нигӀматаз жан чордела гьеб нигӀматал гьеб батӀиябищ бун? Аллагьас кьунищ гьесие? Кьун. Хадуб абулабу гьебго нигӀматалъе данде битӀун абулабу Аллагьас: «Ва амма би нигӀмати раббика фахӀаддис». Амма Аллагьас кьураб благодать, Аллагьас кьураб нигӀмат, фахӀаддис, лав дус бициле. Жанитун бахчун течӀого. АлхӀамдулиллагь, лам Аллагьас абула рагӀамахъ, лагъ абула рагӀамахъ, лъала гӀадамазе, валлагь, чиясе цо нигӀмат щун буго, гьес Аллагьас рецц гьабугилан. Гьединго аварагасул хӀадис буго, гӀан Анас бин Маликас бицараб: «Инна Аллагьа ла ярда гӀанил гӀабди», Аллагь разилъулила жиндир лагъасдасан, «ан яъкулал аклата фаяхӀмадагьу». Дица цо гьадинаб, цо кӀал цӀурагӀан жо къунчӀу кванараб жо кваназе, фаяхӀмадагьу, Аллагьас рецц гьаби, гьеб инди, гьеб лукъмат кьуралъухъ, ав яшраба шарбата фаяхӀмадагьу гӀалайгьи, Муслимас бицараб хӀадис буго. Яги цо глоток лъелги гьабун, гьелда цинги «АлхӀамдулиллагь» абиз, гьелдалъун Аллагь разилъулила. ГьедигӀан Аллагь разилъулел жо буго, диналъул вацал, нилъеца шукру гьаби. Амма лугбуздалъун шукру гьаб кинги хабго, диналъул вацал. Нилъес нилъер лугбул ккогъи Аллагьасе гӀибадат гьабиялда. Гьединго нилъес нилъер лугби рикӀкӀад гьари Аллагьас нагью гьабураб магӀсияталдасанги мунагь бугеб жоялдасанги. Гьеб буго нилъер лугбуздалъун Аллагьасе шукру гьаби. ГӀаишатица бицараб хӀадис буго, диналъул вацал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀанила: «Иза салла къама хӀатта татафаттара рижлагьу», къалат ГӀаиша. Как баз вахъараб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сардилъ гьес ралел рукӀанила какал, ахи-ахирал жиндир хӀатӀал гьороз-гьорон хӀатӀал рихъзабихьсан. ГӀайшас абулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Расулаллагь, атаснагӀу гьаза ва къад гъафара лака ма такъаддама мин занбика ва ма тааххара?» Дуцгищ гьеб гьабулеб? Щай дуц гьеб гьабулеб бугеб? Дуе Аллагьас дур рукӀаралги, ругелги, киналги мунагьалги чурун рукӀун. Факъала: «Я ГӀайша», аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Я ГӀайшат, афала акуну гӀабдан шакура?» Дун вукӀизе бегьиларищила Аллагьасе шукру гьабулев лагълъун? Гьебгищин Аллагьас мунагьал чурун, гьебгищин Аллагьас нигӀмат кьураб мехалъ шукру гьабулевлъунги бегьиларищила жо? Гьелъ абун, цо-цо салафаз абула, диналъул вацал, гьеб шукру бугила магӀсият тей. Цогиясги абула гьеб гӀалимзабаца, шукру бугила Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалдалъун Гьеб Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат Аллагьасе магӀсияталъе хӀалцӀа мугуртӀи. Аллагьас нилъее кьун буго черх, къуват кьун буго, гьеб нилъеца къуват Аллагьасе хӀарамаб жо гьабун, мунагь гьабун, мунагь бегатӀ ун, хӀарамаб жо гьабун, гьелдалъун нилъеца хӀалцӀа буго. Аллагьас кьун буго нилъее гӀинрал, Аллагьас кьун буго нилъее слух, гьеб слух, Аллагьасул гьеб нигӀмат, Аллагьасе осуществляться гьариялъе, Аллагьасе магӀсияталъе хӀалцӀа мугуртӀи. Гьединго берал, зрение. Аллагьас хӀарам гьабураб жо балагьичӀого рукӀиялъе. Гьелда хӀалцӀабичӀого гьеб бугила цинги нигӀмат. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.